The first person not understand. She said only on in open enrollment time only you can edit and update. No. We know that, everybody know that when the open enrollment time, everybody can edit, add or remove. Everybody got it. But right now open enrollment is done. No more open enrollment. That's why we need your help. That's why we need help from the office. That's why I'm calling you. If you cannot help me, if you not understand, it's okay. I will call different person because people is not the same. Some people understand, some people are not understand. Any place, not only your office. Any place, for example, if we go the store, we are looking for something, some people know what is the location exactly, but some people are not understand because same people, same facility, same building, working people, same place, same building, but some people, they know what is the location, some people are not understand. That's why if you think you can help me, I can continue with. If you not, I will call another person because this is very confusing for the if you have no experience. Because we know that everybody know that open enrollment time we can add or remove our benefit by self. But when the open enrollment is gone, we cannot remove or add, we cannot fix, we cannot change anymore. And then go ahead. Yeah, I totally understand your concern and your issue regarding the enrollment of your son to your benefit. Okay. So just want to confirm two things that could you please help me with the date of the insurance ended for your son? Yeah, that's why I have all information from the paper, all the file I can send you with. That's why I have all information. I just listen, just hear me out. Could you please help me with the date, date when the Okay, I will send you. Okay, I will read it for you. The day. Okay, sorry about that. I will tell you the day. The day is Okay, tutan ka langhter dingmi cu USA a ummi zapi nih kan theih ding a herhmi phone kan chawnh tikah zei ruang dah kan tlamtlin lo timi a ruang pahnih. Ma cu dih hnu ahcun ma cu a tlamtling lomi cu zeitin dah kan fik lai timi. Mah dih hnu ahcun phone kan chawnh tikah phone kan chawnh hlan ah zei pawl dah kan i timhtuah a herh timi kha ka vun langhter lai caan tawite chungah. Hi keimah experience in si lai i zapi kanmah hna pawl level caah si lai. Cathiam tuk pawl caah khan cun si lo, holh thiam bak, cathiam bak pawl caah khan cun herh lo. Kanmah hna bantuk zei poah te a tuahmi pawl caah khan si lai i hi cu zapi tam deuh caah ka vun chimmi si ka experience si lo. Okay, si cun pakhatnak bik ah nihin nga phone ka chawn. Mi paper he FSSA in food stamp zung lei in food stamp zung ah cun zeidah um ti cun Medicaid te pawl kha um. Kan fale Medicaid an phihkhar hna. Mah ruangah ka company kha ka chawnh hna. Mah kong he pehtlai in sharing ka rak tuah lai. Pakhatnak bik ah company ma ka khat khat ma form ka chawn lai ni ti cun form na chawnh hlan ah theih dingmi cu ballpen, pen le pencil ṭha tein na hmaika naa hunh lai. Notebook, notepad, paper ṭha tein nawtnak naa hunh lai. Cu dih hnuah information a dangdang company na chawnh hna nak ding an information pawl kha ṭha tein naa chiah lai. Cu dih hnuah nangmah na information, na address, leisa, zip code pawl kha tlamtling tein fiang tein chim khawh naa zuam lai. Na chim khawh lo cun ca naa ṭial lai. Na social pawl, phone number, chuahni ti pawl kha tlamtling tein aa cinken lomi na si cun ca naa ṭial lai, naa chiah dih lai. Mah dih hnuah a biapi bikmi cu na piahtana na problem kha nangmah naa fiang lai. Mah hihi ka problem piahtana hi zeitindah ka chim ah an i fian bik lai timi na chawnhmi hna nih an i fian khawhnak ding bik in naa ruah cia lai. Pakhatnak biapi tukmi si. Form na chawnh hna hlan ah a herhmi thilri paohpaoh information na hun dih lai. Mah dih hnu ah na piatana kha na chawnh dingmi hna officer pawl an i fian khawhnak dingah vai nangmah hrimhrim nih khan na piatana kha naa fian hmasa hau. Tawi tein fiang tein chim khawh naa zuam lai cun driver license te pawl kha ṭha tein naa hun lai pakhatnak. Okay si cun zeipaoh na tlamtling dih cang i chawnh dingah ready na si cang. Na chawnh hna. Form na khawl dih le cangka tein press 1 press 2 ti na kha phunphun ra lai mah ka khan. Na ngaih lai na ni chawnh bak in phun hnih minung an um colh lai. Micucu phun hnih cu phun khatnak cu na chawnhmi officer kha na piatana aa fiang lomi officer a si kho. Cu ruangah cun form na chawnh tikah na tlamtlin lonak a ruang si. Zei ruangah ti cun nangmah nih naa kenmi piatana kha na officer nih a theih lo tikah aan bawm kho lo. Zei ha dah lo ti cun Walmark te pawl ah kan um i Walmark i rianṭuan ciocio mi facility building aa khatmi ah khin minung pakhat cu na hal lai i na thil duhmi kha na zohter lai, na hmuhsak lai, hei khoi ka dah um te na hal lai i Walmark a rianṭuan ciocio mi pakhat nih cun na duh na herhmi thilri kha a umnak fiang tein aan chimh khawh lai, aan hruai khawh lai. Sihmanhsehlaw a dang pakhat kha va hal law Walmark a rianṭuan ciocio mi ṭhiamṭhiam mi kha na duhmi na herhmi kha va hmuhsak law va zohter law va hal law a umnak aan chim kho lai lo. Zeiruangah rian an ṭuan ṭi nain na herhmi piatana kha pakhat nih cun a hngalh, pakhat nih cun a hngal lo. Cu ruangah a hngal lomi nih cun aan bawm kho lai lo. Cu ruangah form na chawnh hna tikah pakhatnak minung cu na chawnhmi officer khi na piatana a hngal lomi si kho. Cu ruangah kha bantuk na piatana a hngal lomi kha zeitin na tuah lai timi kha donghnak bik chim lai. A pahnihnak minung cu zei si ti cun bawmh an duh lomi si kho. Mah bantuk bawmh an duh lomi kha an tampi kho. A thinhun lio, a lungtluan lo lio zong si kho, miphun a thleidang mi zong a si kho. Bawmh an duh lomi nih cun zeitindah ti lai ti na mirang holh ka fiang lo, ka thei lo. Ah, mah bantuk sin mah bantuk phone number kan pek lai ti cun information dangdang ah an kalpi lai. Bia an vel lai. Cu ruangah macu hna pahnih bawmh an duh lomi, na piatana a thei lomi cu zeitin na fik lai ti cun pakhatnak ah na piatana a fiang lomi minung si cun midang he transfer na ka tuahpiak kho ma tu i ka piatana hi naa fiang lo ti ka zumh caah midang aa fiangmi a dang he chawnh ka duh tiah fiang tein na chim lai. Mah khakha zeihmanh ṭihzah awk le vei lo awk um lo. I sik i bia ṭhalo tu kha chim loin ka piatana na fian lo caah transfer rak ka tuah law a dang har kan chawnhter an ti lai. E na piatana aa fiang lomi pa nih a phunphun na holh ka thei lo ti zong an ti khawh. Asinatein na piatana aa fian lo ruangah a si. A pahnihnak cu bawmh an duh lo. Bawmh an duh lomi cu zeitin na ti khawh ti cun atu i ka piatana hi nangmah kut cung a um. Bawmh na ka duh le duh lo seh. Cu ruangah bawmh na ka duh lo si cun midang transfer rak tuah piak law midang he kan i chawn lai te fiang tein i chim khawh. I sik loin biachia chim loin. Te ruangah ti cun bawmh an duh lo caah a lam phunphun na holh ka thei lo eh phunphun an ti lai. Cu ruangah Na holh ka thei lo baingia an ti si cun na chim khawh rihmi cu ka chim duhnak hi theih na timh le theih na duh ahcun na theih khawh. Asinatein theih na timh lo, na duh lo ruangah bawmh na ka duh lo ruangah a si cu ruangah cun midang he chawnh duh ti kha na ti khawh peng hna. Cu ruangah voi tampi kei cu phone ka chawnh hna tikah Na piatana ka thei lo. Baingian ti cun information ka kut cung kaa tlaih kan pek lai ma na duhmi information rak ka hal. Atu rak ka hal kan pek lai. Zeidah a herh rih theihchap na duhmi um ahcun kan pek khawh. Mah pin zeidah na duh rih ka ti hna. Mah i an chim khawh lo cun ka piatana hi theih na duh na theih khawh lo bia si lo theih le bawmh na ka duh lo ruangah le theih naa timh lo ruangah a si. Cu ruangah midang har kan chunh tangah transfer ka tuah cu ruang nangmah kan i chunh kho ti lo ka ti hna kha kha ka ti zungzal mi na si. Kha ti khan fiang tein tliang tein na chim lai. Kha bantukin nangmah lei ah theihhngalhnak lei zongah information zong tlamtling tein na ngei, confident na ngei ahcun anmah lei zong nih khan tampi aa thleng khomi si. Hi a pathumnak minung tu cu bawmh zong an duh ve ko nain bawmh ning thiam lo. Zeitindah kaan bawmh lai timi kha a lam a thei lo. Cu ruangah bawmh an duh ko nain aan bawmh kho lomi kha nangmah nih na bawmh khawh. Na information vialte na chimh lai i mah ka pe te na cu maticun na tuah khawh timi kha anmah tu kha na chimh khawh hna. Cu ruangah hmaisa bik biapi mi cu information le na pe te na kha nangmah naa fiang lai. Mah ah khan cun bawmh aan duh ko nain aan bawm thiam lomi hna kha nangmah tu nih na bawmh hna lai nan tlamtling lai. Cu ruangah keimah zong nihin kha phone kan i chawnh tikah pakhatnak minung kha a ka bawm duh lo. A ka bawmh duh lo tikah na holh ka thei lo, na Mirang holh ba ngia ti ya ka Mirang holh hi na theih lo mi si ma bawmh dah na ka duh lo ka ti. A hnu ahcun interpreter ti, okay ka ti. Kawl ha interpreter lak i kan i chawn, a tlamtling hlei lo. Zeiruangah bawmh a ka duh lo zong si cun ka piahtana kha a fik thiam lomi si. Cu tikah a dang he Mirang holh in kan i chawn ṭhiamṭhiam a tlamtling. A ruang bik cu ka piahtana kha a fik kho lomi minung he kan i tong. Kha bantuk minung he nan i ton cun Mirang holh ka thei lo ba ngian ti la. Cu ruang hi ka zawn te kan i cinken dingmi cu bawmh an duh taktakmi, bawmh ding an timmi nih cun na holh a theih peng lai. Na chim duhnak kha aa fian khawh chung a ruah peng lai. Cu ruangah kan i chawn i a hnu ahcun a tlamtling. Ka chim duhmi cu bawmh aan duhmi, aan bawm kho lomi hna zong kha na information le na piahtana naa fiannak nih na hei bawmh hna lai kha ti khan a tlamtling kho. First, bawmh aan duh lomi, cun na piahtana aa fiang lomi, bawmh aan duh ko na aan bawm kho lomi vialte kha phisin ning cu bawmh aan duh lomi cu midang he kan i chawn lai, transfer rak ka tuah. Bawmh aan duh lomi cu Na piahtana aa fiang lomi si cun midang he kan i chawn lai, transfer rak ka tuah piak law ka piahtana hi midang he kan i phisin lai tiah na ti khawh hna. A pahnihnak ah bawmh aan duh lomi si cun ka piahtana hi nangmah kut cung a um. Bawmh na ka duh le duh lo si, bawmh na ka duh lo si cun transfer rak ka tuah law midang he bawmh a ka duhmi le bawmh aa timmi he kan i chawn lai tiah na ti khawh hna. Cun bawmh an duh ko nain bawmh dan a thiam lomi cu nangmah nih ka piahtana hi cu miti hin si caah miti lei cun na ka bawmh khawh ti kha na hrilhfiah khawh hna a hau. Hi cu ruang in hin zong keimah nih ka piahtana ka chimh i zeitindah an kan bawmh khawh ning kha ka chimh hna tikah khan tlamtling. Kha ve bantuk khan atu ka chimmi na hman ahcun na sinpi na tlamtling hrimhrim lai. Cucu caan tampi, vui tampi ka experience in zei bantuk zung zong pandemic chan zong ah ka chawnh dih na ṭih awk pakhat hmanh um lo. A biapi mi cu nangmah nih na information ṭha tein naa ngaih lai, na piatana naa fiang lai, an information na theih lai. Mah kha na theih khan tlamtling lai. Nihin ah hi ka lei vialte hi FFS, FSSA lei in a rami ca kha ka company ah ka hei chawnh hna. Keimah tein tuah khawh a si lo caah anmah he i bawmh in tuah lawng ah a tlamtling dingmi si cu a si ruangah hei ti hna. Hi caan tampi cu cheu Mirang cu bawmh an huam lo lam vialte phes an sei. Mah bantuk kha ngah lo. Nangmah nih naa fian i ka chim ning na tuah ahcun phet zong ni sei kho lai lo. An in bawmh hrim lai, a tlamtling hrim lai mi ti khan nok chih hna ve. Caan tampi cu an thathut ruang, an lungthawh lo ruang a phunphun. Mah tikah khan mah ka pe te hna mi ti cun si, na ka bawm lai ma, bawmh na ka duh ma duh lo. Cun ka chimmi hi theih ding in naa tim ma, bawmh ding ah na ka duh ma, na duh lo si cun tiah anmah zong ka herh cun tliah pa an hau. Na min, na card number ka herh. Ka chimmi ṭha tein recognize respond na ka tuah lo caah bawmh na ka timh lo caah midang he kan i chawn lai tiah tlerkhawn pah khawh zong a si. Biafak le bia ṭhalo chim lo ding. I mate khan information naa chiah lai. Nihin zong ka tlamtling. I cun zei ruang dah hi herh ti cun pakhat khat card activate bai ngia man tuk nin chun tik zong confirmation number a ra peng lai. Direct in na ṭial khawh hau. Zeimaw address nin pek zongah direct ṭial khawh dingah notepad, notebook, paper, pen, pencil na hun peng lai. Hi ma kha tuni ka vun chim duhmi si. Information na kut cung um dih seh. Na petana i fiang, an petana kha i fiang lo kha khan tlamtling peng lai si cun tlamtling men la ti ka zum. Keimah pumpak zong in Mirang holh hi thiam tukmi ka si lo. Thiam ve lo ka chim ka chawnh peng hna, mi zei paoh ka chawnh dih hna, pakhat hmanh ti awk um lo. Tlawmpal te a chim khomi na si ahcun ṭih ding zong um lo. Kanmah lei i bia ṭhalo kan chim lo le kan information kan i fian i a dikmi minung kan si kha biapi zungzal. Pakhat nih nin bawmh lo zongah a dang transfer lai nin bawmh peng lai. Cu ruang officer paohpaoh in mi ṭhalo in si dih lo, a thei lomi in si dih lo, a ṭhami in si dih lo, a theimi in si dih lo ruangah khakha ni fian khawhnak ding ka vun chimmi si. Thank you for watching.